L'oubli. Le temple est en ruine au haut du promontoire, et la mort a mêlé dans ce fauve terrain. Les déesses de marbre, les héros d'airain, dont l'herbe solitaire ensevelit la gloire. Seul, parfois, et Bouvier maintenant ses buffles boire, de sa conque où soupire une antique refrain, emplissant le ciel calme et l'horizon marin, sur l'azur infini dresse sa forme noire. La terre maternelle et douce aux anciens dieux, fait à chaque printemps, vainement éloquente, au chapiteau brisé verdir une autre acanthe. Mais l'homme indifférent au rêve des aïeux écoute sans frémir, du fond des nuits sereines, la mer qui se lamente en pleurant les sirènes. N'aimait. Depuis que le dompteur entra dans la forêt, en suivant sur le sol la formidable empreinte, seul un rugissement a trahi leur étreinte. Tout s'étue, le soleil s'abîme et disparaît. À travers le hallier, la ronce et le guéret, le pâtre épouvanté qui s'enfuit vers Tyrinthe se tourne et voit d'un œil élargi par la crainte surgir au bord des bois le grand fauve en arrêt. Il s'écrie. Il a vu la terreur de Némée, qui sur le ciel sanglant ouvre sa gueule armée, et la crinière éparse et les sinistres crocs. Car l'ombre grandissante avec le crépuscule fait, sous l'horrible peau qui flotte autour d'Hercule, mêlant l'homme à la bête, un monstrueux héros. Stymphale. Et partout devant lui, par milliers, les oiseaux, de la berge fangeuse où le héros dévale, s'envolaient, ainsi qu'une brusque rafale, sur le lugubre lac dont clopotaient les eaux. D'autres, d'un vol plus bas croisant leur noir réseau, frôlaient le front baisé par les lèvres d'omphale, quand, ajustant au nerf la flèche triomphale, l'archer superbe fit un pas dans les roseaux. Et dès lors, du nuage effarouché qu'il crible, avec des cris stridents, une pluie horrible, que l'éclair meurtrier rayait de traits de feu. Enfin, le soleil vit, à travers ses nuées, où son arc avait fait d'éclatantes trouées, Hercule tout sanglant sourire au grand ciel bleu. Narcisse, du temps que je vivais mes frères pareils, et comme ignorant d'un sort meilleur ou pire, les monts thessaliens étaient mon vague empire, et leur torrent glacé lavait mon poil vermeil. Tel j'ai grandi, beau, libre, heureux, sous le soleil, seul, éparse dans l'air que ma narine aspire, la chaleureuse odeur des cavales d'épire inquiétait parfois ma course ou mon sommeil. Mais depuis que j'ai vu l'épouse triomphale sourire entre les bras de l'archer de Stymphale, le désir me harcèle et hérisse mes crins. Car un dieu, maudit soit le nom dont il se nomme, a mêlé dans le sang fiévré de mes reins, au rite de l'étalon, l'amour qui dompte l'homme. La Centauresse. Jadis, à travers bois, rocs, torrents et vallons,
errait le fier troupeau des centaures sans nombre. Sous leurs flancs, le soleil se jouait avec l'ombre. Ils mêlaient leurs crins noirs parmi nos cheveux blonds. Et effleurée en vain l'herbe, nous la foulons, seuls, l'entrée désert que la broussaille encombre. Et parfois je me prends, dans la nuit chaude et sombre, à frémir à l'appel lointain des étalons. Car la race de jour en jour diminuée, des fils prodigieux qu'engendra la nuée, nous délaisse et poursuit la femme éperdument. C'est que leur amour même au brut nous ravale, le cri qu'ils nous arrachent est un hennissement, et leur désir en nous n'étreint que la cavale. Centaure et Lapite. La foule nuptiale au festin s'est ruée, centaure et guerrier ivre, hardi et beau, et la chair héroïque au reflet des flambeaux se mêle au poil ardent des fils de la nuée. Rire, tumulte, un cri, l'épouse polluée, que presse un noir poitrail sous la pourpre en lambeaux, se débat, et l'heure insonne au choc des sabots, et la table s'écroule à travers la huée. Alors celui pour qui le plus grand est un nain se lève sur son crâne, un mufle léonin se fronce, hérissé de crins d'or. C'est Hercule. Et d'un bout de la salle immense l'autre bout, dompté par l'œil terrible ou la colère bout, le troupeau monstrueux en renâclant recule. Fuite de centaure. Il fuit, ivre de meurtre et de rébellion, vers le mont escarpé qui garde leur retraite. La peur les précipite, ils sentent la mort prête, et flairent dans la nuit une odeur de lion. Ils franchissent, foulant l'hydre le stélion, ravin, torrent, alliés, sans que rien les arrête. Et déjà, sur le ciel, se dresse au loin la crête de l'Ossa, de l'Olympe et du noir Pélion. Parfois, l'un des fuyards de la faroucharde se cabre brusquement, se retourne, regarde, et rejoint d'un seul bond le fraternel bétail, car il a vu la lune éblouissante et pleine, allongée derrière eux, suprême épouvantail, la gigantesque horreur de l'ombre herculéenne. Artémis. L'âcre senteur des bois montant de toutes parts, chasseresse, a gonflé ta narine élargie, et, dans ta virginale et virile énergie, rejetant tes cheveux en arrière, tu pars, et du rugissement des rauques léopards, jusque la nuit tu fais retentir ortigie, et bondis à travers la haletante orgie, des grands chiens éventrés sur l'herbe rouge épars. Et, bien plus, il te plaît, déesse, que la ronce te morde et que la dent ou la griffe s'enfonce dans tes bras glorieux que le fer a vengé. Car ton cœur veut goûter cette douceur cruelle, de mêler en tes jeux une pourpre immortelle, au sang horrible et noir des monstres égorgés. La chasse.
Le quadrige, au galop de ses étalons blancs, monte au fait du ciel, les chaudes haleines ont fait onduler l'or bariolé des plaines. La terre sent le flanc immense, ardre ses flancs. La forêt masse en vain ses feuillages plus lents. Le soleil, à travers les cimes incertaines, et l'ombrerie le timbre argentin des fontaines, se glisse, darde et lui en jeu étincelant. C'est l'heure flamboyante où, par la ronce et l'herbe, bondissant au milieu des molosses, superbes, dans les clameurs de mort, le sang et les abois, faisant voler les traits de la corde étendue, les cheveux dénoués, haletante et perdue, invincible, Artémis épouvante les bois. Nymphée, le quadrige céleste à l'horizon descend, et, voyant fuir sous lui l'occidentale arène, le dieu retient en vain de la quadruple reine, ses étalons cabrés dans l'or incandescent. Le char plonge, la mer, de son soupir puissant, emplit le ciel sonore où la pourpre se traîne, tandis qu'à l'est, d'où vient la grande nuit sereine, silencieusement s'argente le croissant. Voici l'heure où la nymphe, au bord des sources fraîches, jette l'arc détendu près du carquois sans flèche. Tout se tait, seul, un cerf brame au loin vers les eaux. La lune tiède lui sur la nocturne danse, et Pan, ralentissant, pressant la cadence, rit de voir son haleine animer les roseaux. Pan, à travers les halliers, par les chemins secrets qui se perdent au fond des vertes avenues, le chèvre-pied, divin chasseur des nymphes nues, se glisse, l'œil ardent, sous les hautes forêts. Il est doux d'écouter les soupirs, les bruits frais qui montent à midi des sources inconnues, quand le soleil, vainqueur étincelant des nids, dans la mouvante nuit darde l'or de ses traits. Une nymphe s'égare et s'arrête, elle écoute les larmes du matin qui pleuvent goutte à goutte sur la mousse. L'ivresse emplit son jeune cœur. Mais d'un seul bond, le dieu du noir taillit ses lances, la saisit, frappe l'air de son rire moqueur, disparaît, et les bois retombent au silence. Le bain des nymphes. C'est un vallon sauvage abrité de luxin. Au-dessus de la source, un noir laurier se penche, et la nymphe, riant, suspendue à la branche, frôle d'un pied craintif l'eau froide du bassin. Ses compagnes, d'un bond, à l'appel du vexin, dans l'onde jaillissante où s'ébat leur chair blanche, plongent, et de l'écume émerge une hanche, de clairs cheveux, un torse sous la rose d'un sein. Une gaieté divine emplit le grand bois sombre. Mais deux yeux, brusquement, ont illuminé l'ombre. Le satyre, son rire épouvante leur jeu. Elle s'élance, telle lorsqu'un corbeau sinistre croise sur le fleuve éperdument neigeux, s'effarouche le vol des cygnes du caïstre.
le vase. L'ivoire est ciselé d'une main finitelle, que l'on voit les forêts de colchis et des jasons, et m'aider aux grands yeux magiques. La toison repose, étincelante, au sommet d'une stèle. Auprès d'eux est couché le Nil, source immortelle des fleuves, et, plus loin, ivre du doux poison, les bacchantes, d'un pampre l'ample frondaison, en guirlande le joug des taureaux qu'on dételle. Au-dessous, c'est un choc hurlant de cavaliers. Puis les héros rentrent en mort sur leurs boucliers, et les vieillards plaintifs et les larmes des mères. Enfin, en forme dense arrondissant leurs flancs, et posant aux deux bords leurs seins fermes et blancs, dans le vase s'enfonce abreuve des chimères. Ariane, au choc clair et vibrant des cymbales d'airain, née, allongée au dos d'un grand tigre, la reine regarde, avec l'orgie immense qui l'entraîne, Iacos s'avançait sur le sable marin, et le monstre royal, ployant son large rein, sous le poids doré, foule la blonde arène, et, frôlée par la main d'où pend l'errante reine, en rugissant d'amour mord les fleurs de son frein, laissant sa chevelure à son flanc qui se cambre. Parmi les noirs raisins roulés ses grappes d'ambre, l'épouse n'entend pas le sourd rugissement, et sa bouche est perdue, ivre enfin d'ambroisie, oubliant ses longs cris vers l'infidèle amant, rire baiser prochain du dompteur de l'Asie. Bacchanal. Une brusque clameur épouvante le Gange. Les tigres ont rompu leur joug et, miaulant, ils bondissent. Et sous leurs bonds et leurs élans, les bacchantes en fuite écrasent la vendange. Et le pampre que l'ongle ou la morsure effrange, rougit d'un noir raisin les gorges et les flancs. Près des reins raillés luisent des ventres blancs, de léopards roulés dans la pourpre et la fange. Sur les corps convulsifs, les fauves éblouis, avec des grondements que prolonge un long râle, flaire un sang plus rouge à travers l'or du hâle. Mais le Dieu, s'enivrant ses jeux inouïs, par le tir et les cris les exaspérés mêlent, au mâle rugissant la hurlante femelle. Le réveil d'un Dieu, le chevelure éparse et la gorge meurtrie, irritant par les pleurs l'ivresse de leur sens, les femmes de Byblos, en lugubre accent, mènent la funéraire et lente théorie. Car sur le lit jonché d'anémones fleuries, où la mort avait clos ses longs yeux languissants, repose, parfumé d'aromates et dansant, le jeune homme adoré des vierges de Syrie. Jusqu'à l'aurore, ainsi le cœur s'est lamenté, et voici qu'il s'éveille à l'appel d'Astarté, l'époux mystérieux que le cyname arrose. Il est ressuscité, l'antique adolescent, et le ciel tout en fleurs semble une immense rose, qu'un Adonis céleste a teinte de son sang.
magicienne. En tout lieu, même au pied des autels que j'embrasse, je la vois qui m'appelle et m'ouvre ses bras blancs. Ô Père vénérable, ô Mère dont les flancs m'ont porté, suis-je né d'une exécrable race. Le mollepide vengeur n'a point dans sa motrace secoué vers le seuil les longs manteaux sanglants. Et, malgré moi, je fuis, le cœur las, les pieds lents. J'entends les chiens sacrés qui hurlent sur ma trace. Partout je sens, j'aspire, à moi-même, ô Dieu, les noirs enchantements, les sinistres charmes, dont m'enveloppe encore la colère des dieux. Car les grands dieux ont fait d'irrésistibles armes, de sa bouche enivrante et de ses sombres yeux, pour armer contre moi ses baisers et ses larmes. Sphinx. Au flanc du cithéron, sous la ronce enfouie, le roc s'ouvre. Repère resplendit au centre, par l'éclat des yeux d'or, de la gorge et du ventre, la Vierge aux ailes d'aigle et dont nul n'a joui. Et l'homme s'arrêta sur le seuil, ébloui. Quelle est l'ombre qui remplit sombre encore mon antre? L'amour? Es-tu le Dieu? Je suis le héros. Entre. Mais tu cherches la mort. L'oses-tu braver? Ouais. Bel hiérophant dont t'as le chimère farouche. N'approche pas. Ma lèvre a fait frémir ta bouche. Viens donc. Entre mes bras, tes os vont se briser. Mes ongles dans ta chair. Qu'importe le supplice. Si j'ai conquis la gloire et ravi le baiser, tu triomphes en vain. Car tu meurs. Ô délice. Martias. Les pins du bois natal que charmait ton haleine n'ont pas brûlé ta chair, ô malheureux. Tes os sont dissous, et ton sang s'écoule avec les eaux que les mondes frigis épanchent vers la plaine. Le jaloux Citharède, orgueil du ciel hélène, de son plectre de fer à briser tes roseaux, qui, domptant les lions, enseignaient les oiseaux. Il ne reste plus rien du chanteur de Célène. Rien qu'un lambeau sanglant qui flotte au tronc de l'if, auquel on l'a lié pour l'écorcher tout vif. Ô Dieu cruel, ô cri, voix lamentable et tendre. Non, vous n'entendrez plus, sous un doigt trop savant, la flûte soupirer aux rives du méandre, car la peau du satyre est le jouet du vent. Andromède au monstre, la Vierge Céphéenne, hélas, encore vivante, liée, échevelée au roc des noirs îlots, se lamente en tordant avec de vains sanglots, sa chair royale au corps un frisson d'épouvante. L'océan monstrueux que la tempête évente, crache ses pieds glacés l'âcre, bave des flots, et partout elle voit, à travers ses cils clos, paille la gueule glauque, innombrable et mouvante. Tel qu'un éclat de foudre en un ciel sans éclair, tout à coup, retentit un hennissement clair. Ses yeux s'ouvrent, l'horreur les emplit, et l'extase. Car elle a vu, d'un vol vertigineux et sûr, se cabrant sous le poids du fils de Zeus, Pégase,
allongé sur la mer sa grande ombre d'azur. Persée et Andromède. Au milieu de l'écume arrêtant son essor, le cavalier vainqueur du monstre et de Méduse, ruisselant d'une bave horrible où le sang fuse, emporte entre ses bras la Vierge aux cheveux d'or. Sur les talons divins, frère de Chrysaor, qui piaffe dans la mer et n'y refuse. Il a posé l'amante éperdue et confuse, qui lui rit l'étreint et qui sanglote encore. Il l'embrasse, là où l'enveloppe leur groupe. Elle, d'un faible effort, ramène sur la croupe ses beaux pieds qu'en fuyant baise un flot vagabond. Mais Pégase, irrité par le fouet de la lame, à l'appel du héros s'enlevant d'un seul bond, bat le ciel ébloui de ses ailes de flamme. Le ravissement d'Andromède. D'un vol silencieux, le grand cheval ailé, soufflant de ses naseaux élargis l'air qui fume, les emporte avec un frémissement de plumes à travers la nuit bleue et l'éther étoilé. Ils vont, l'Afrique plonge au gouffre flagellé, puis l'Asie, un désert, la Liban ceint de brume. Et voici qu'apparaît, toute blanche d'écume, la mer mystérieuse au vin sombre et ailé. Et le vent gonfle ainsi que deux immenses voiles, les ailes qui, volant d'étoile en étoile, aux amants enlacés font un tiède berceau. Tandis que, l'œil au ciel où palpite leur ombre, ils voient, irradiant du bélier au verseau, leur constellation poindre dans l'azur sombre. Le chevrier. Ô berger, ne suis pas dans cet âpre ravin les bons capricieux de ce bouquin docile. Aux pentes du Ménal, où l'été nous exile, la nuit monte trop vite et ton espoir est vain. Restons ici, vêtus, j'ai des figues, du vin. Nous attendrons le jour en ce sauvage asile. Mais par le bas, les dieux sont partout, omnacile, et Kat nous regarde avec son œil divin. Ce trou d'ombre là-bas est l'antre où se retire le démon familier des hauts lieux, le satyre. Peut-être il sortira, si nous ne l'effrayons. Entends-tu le pipeau qui chante sur ses lèvres? C'est lui. Sa double corne accroche les rayons, et, vois, au clair de lune, il fait danser mes chèvres. Les bergers. Viens, le sentier s'enfonce aux gorges du Silène. Voici l'antre la source, c'est là qu'il se plaît à dormir sur un lit d'herbe et de serpollet, à l'ombre du grand pin où chante son haleine. Attache à ce vieux tronc moussu la brebis pleine. Sais-tu qu'avant un mois, avec son agnelet, elle lui donnera des fromages, du lait. Les nymphes fileront un manteau de sa laine. Sois-nous propice, Pan, ô chèvre-pied, gardien, des troupeaux que nourrit le mont arcadien. Je t'invoque, il entend.
J'ai vu tressaillir l'arbre. Partons. Le soleil plonge au couchant radieux. Le don du pauvre, ami, vaut un autel de marbre, si d'un cœur simple et pur l'offrande est faite aux dieux. Épigramme votive. Ô rude Arès, à la belliqueuse discorde, aide-moi, je suis vieux, à suspendre au pilier mes glaives ébréchés, mon lourd bouclier, et ce casque rompu qu'un crin sanglant déborde. Choisis cet arc, mais dis, convient-il que je torde le chanvre autour du bois? C'est un dur néflier que nul autre jamais n'a su faire plier. Ou que d'un bras tremblant je tende encore la corde. Prends aussi le carquois, ton œil semble chercher, en l'organe de cuir les armes de l'archer, les flèches que le vent des batailles disperse. Il est vide. Tu crois que j'ai perdu mes traits? Au champ de marathon tu les retrouverais, car ils y sont restés dans la gorge du Perse. Épigramme funéraire. Et si J, étranger, la verte sauterelle, que durant 2 saisons nourrit la jeune ailée, et dont l'aile vibrant sous le pied dentelé bruissait dans le pain, le cytise ou l'airelle. Elle s'est tue, hélas, la lyre naturelle, la muse des guérets, des sillons et du blé, de peur que son léger sommeil ne soit troublé. Ah, passe vite, ami, ne pèse point sur elle. C'est là, blanche au milieu d'une touffe de thym, sa pierre funéraire est fraîchement posée. Que d'hommes n'ont pas eu ce suprême destin. Des larmes d'un enfant sa tombe est arrosée, et l'aurore pieuse y fait chaque matin une libation de gouttes de rosée. Le naufragé, avec la brise en poupe et par un ciel serein, voyant le phare fuir à travers la mâture, il est parti d'Égypte au lever de l'Arcture, fier de sa nef rapide aux flancs doublés d'airain. Il ne reverra plus le môle alexandrin, le sable où pas même un chevreau ne pâture. La tempête a creusé sa triste sépulture, le vent du large y tord quelque arbuste marin. Au pli le plus profond de la mouvante dune, en la nuit sans aurore et sans astre et sans lune, que le navigateur trouve enfin le repos. Ô terre, ô mer, pitié pour son ombre anxieuse, et sur la rive hélène où sont venus ses eaux, soyez lui, toi légère, et toi silencieuse. La prière du mort. Arrête, écoute-moi, voyageur. Si tes pas te portent vers Sipsel et les rives de l'Èbre, cherche le vieil Ulos et dis-lui qu'il célèbre un long deuil pour le fils qu'il ne reverra pas. Ma chère assassinée a servi de repas au loup, le geste égiant ce hallier funèbre. Et l'ombre errante au bord que les rêves en ténèbres
s'indigne et pleure. Nul n'a vengé mon trépas. Pars donc. Et si jamais, à l'heure où le jour tombe, tu rencontres au pied d'un tertre ou d'une tombe une femme au front blanc que voile un noir lambeau, approche-toi, ne crains ni la nuit ni les charmes. C'est ma mère, étranger, qui sur un vain tombeau embrasse une urne vide et l'emplit de ses larmes. L'esclave, tel, nu, sordide, affreux, nourri des plus vils mets, esclave, vois, mon corps en a gardé les signes. Je suis né libre au fond du golfe aux belles lignes, où l'Ibla plein de miel mire ses bleus sommets. J'ai quitté l'île heureuse, hélas. Ah, si jamais, vers Syracuse et les abeilles et les vignes, tu retournes, suivant le vol vernal des cygnes, chère hôte, informe-toi de celle que j'aimais. Reverrai-je ses yeux de sombre violette, si purs, sourire au ciel natal qui s'y reflète, sous l'arc victorieux que tend un sourcil noir. Sois pitoyable, pars, va, cherche Cléariste, et dis-lui que je vis encore pour la revoir. Tu la reconnaîtras, car elle est toujours triste. Le laboureur, le semoir, la charrue, un joug, des socs luisants, la herse, l'aiguillon et la faux serrée, qui fauchait en un jour les épis du néré, et la fourche qui tend la gerbe aux paysans. Ces outils familiers, aujourd'hui trop pesants, le vieux parmi les voit l'immortellerie, par qui le germe éclot sous la terre sacrée. Pour lui, sa tâche est faite. Il a 80 ans. Près d'un siècle, au soleil, sans en être plus riche, il a poussé le coutre au travers de la friche. Ayant vécu sans joie, il vieillit sans remords. Mais il est las d'avoir tant peiné sur la glèbe, et songe que peut-être il faudra, chez les morts, labourer des champs d'ombre arrosés par les rêves. À Hermès écrit au fort, pour que le compagnon des naïades se plaise à rendre la brebis agréable au bélier, et qu'il veuille par lui sans fin multiplier leur entrepôt qui broute aux berges du Galèse. Il faut lui faire fête et qu'il se sente à l'aise, sous le toit de roseaux du pâtre hospitalier, le sacrifice doux au démon familier, sur la table de marbre ou sur un bloc de glaise. Donc, honorons Hermès, le subtil immortel, préfère la splendeur du temple et de l'autel, la main pure immolant la victime épollue. Ami, d'un son et tertre aux bornes de ton pré, et qu'un vieux bouc, glissant de sa gorge velue, fasse l'argile noire et le gazon pourpré. La jeune morte, qui que tu sois, vivant, passe vite parmi l'herbe du tertre rougit ma cendre inconsolée.
ne foule point les fleurs de l'humble mausolée dont j'écoute ramper le lierre et la fourmi. Tu t'arrêtes. Un chant de colombe gémit. Non, qu'elle ne soit pas sur ma tombe immolée. Si tu veux m'être cher, donnez-lui la volée. La vie est si douce, hein? Laisse-la vivre, ami. Le sais-tu, sous le mur t'enguirlandant la porte, épouse et vierge, au seuil nuptial, je suis morte, si proche et déjà loin de celui que j'aimais. Mes yeux se sont fermés à la lumière heureuse, et maintenant j'habite, hélas, et pour jamais, l'inexorable érèbe et la nuit ténébreuse. Regila. Passant, ce marbre couvre Agnia Regila, du sang de Ganymède et d'Aphrodite née. Le noble Hérode aima cette fille d'aînée. Heureuse, jeune et belle, elle est morte, plein là. Car l'ombre dans le corps délicieux gila, chez le prince infernal de l'île fortunée, compte les jours, les mois et la si longue année, depuis que loin des siens la parque l'exila. Hanté du souvenir de sa forme charmante, l'époux désespéré se lamente et tourmente le pourpre sans sommeil du lit d'ivoire et d'or. Il tarde, il ne vient pas, et l'âme de l'amante, anxieuse, espérant qu'il vienne, vole encore autour du sceptre noir que lève Rhadamante. Le coureur, tel que Delphes l'a vu quand, Timos le suivant, il volait par le stade aux clameurs de la foule, tel l'Hadas court encore sur le socle qu'il foule, d'un pied de bronze, svelte et plus vif que le vent. Le bras tendu, l'œil fixe et le torse en avant, une sueur derrière son front perle et coule. On dirait que l'athlète a jailli hors du moule, tandis que le sculpteur le fondait, tout vivant. Il palpite, il frémit d'espérance et de fièvre. Son flanc halète, l'air qu'il fait en manque à sa lèvre, et l'effort fait saillir ses muscles de métal. L'irrésistible élan de la course l'entraîne, et passant par-dessus son propre piédestal, vers la palme et le but, il va fuir dans l'arène. Le cocher, étranger, celui qui, debout timon d'or, maîtrise d'une main par leur quadruple reine, ses chevaux noirs et tient de l'autre un fouet de frêne, guide un quadrige mieux que le héros castor. Issu d'un père illustre et plus illustre encore, mais vers la borne rouge la course l'entraîne. Il part, semant déjà ses rivaux sur l'arène, le Libyen hardi cher à l'autocrator. Dans le cirque ébloui, et vers le but et la palme, cette fois, triomphateur vertigineux et calme, il a tourné. Salut, fils de Calcha le bleu. Et tu vas voir, si l'œil d'un mortel peut suffire, à cette apothéose où fuit un char de feu, la victoire volée pour rejoindre Porphyre. Sur l'Autrice, l'air fraîchit, le soleil plonge au ciel radieux, le bétail ne craint plus le temps ni le but preste. Aux pentes de l'Autrice, l'ombre est plus longue,
Reste, reste avec moi, j'ai haut envoyé par les dieux. Tandis que tu boiras un lait fumant, tes yeux contempleront du seuil de ma cabane agreste, des cimes de l'Olympe aux neiges du Tymfrest, la riche Thessalie et les monts glorieux. Vois la mer et le bé, rouge au crépuscule, le calidrome sombre et le état dont Hercule fit son bûcher suprême et son premier autel. Et là-bas, à travers la lumineuse gaze, le Parnasse où, le soir, l'as d'un vol immortel se pose et d'où s'envole à l'aurore Pégase.